Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Hnub no peb yuav lug saib txug ntawm has txug thaum Tswv Yexus rov qaab lug yuav muaj dab tsi dab tsi tshwm lub. Es ca kuv tso txuj nkauj no rau peb noog ua ntej tso yom, es peb mam le mus rau hauv Vajtswv txuj lug. Koj yuav lug txheej npe, neeg nplai teb kwv yog koj teeg koj tug, nrug koj rov moog nyob saum ntuj. Tswv Yexus koj kev hlub, koj lub hu coj ntseeg txhua txhua tug. Ua Tswv Yexus tug uas lug neeg nyob nplai teb noog koj lug. Nug koj lug txug, nug koj lug hu, neeg yuav nug koj lug suav hu. Yuav tau nrug koj rov moog nyob lawm saum ntuj, puag saum ntuj moog nyob lub teb chaws puab nyaj puab kub. Tswv Yexus koj yuav lug, koj yuav lug, koj yuav lug cov tub ntseeg ua lub neej ncaj ncees nyob rua lub nplai teb nuav. Tswv Yexus koj yuav lug zoo le fuab le cuag, koj yuav lug nrug lub fwj chim cim cim zoo le naag xub naag cuag, zoo le suav taig xub cim laag lug lug txug saum ib ntaag ntuj. Au Tswv Yexus, au Tswv Yexus, yog leej twg xav tsaug zog naj nub zuj, nug koj lug nug tug ntawd txhaj yuav pum koj rov lug. Au Tswv Yexus, au Tswv Yexus, Vaajtswv ntuj tug leej tug, txuj kev hlub kws koj muaj lug rua tuab neeg nyob qaab ntuj. Tswv Yexus lub sij hawm lug yuav txug, muaj ib nub lub nplaj teb ntawm nuav yuav raug kub. Muaj ib nub lub qaab ntuj yuav raug hlauv, tug tsis ntseeg yuav ncaaj tseb tau txuj kev caag. Tug kws tseg kaam noog koj lug, tug ntawd yuav nyob rua huv lub qaab ntuj, yuav raug ntxwg nyoog lug tsis txog, yuav raug txuj kev txom nyem nyob rua lub nplaj teb. Kev txom nyem kev tshaib nqhis nyob rua nplaj teb, yuav tsis tseg dlej, yuav txom nyem moog taag ib txhis. yuav dhau dlaab ntxwg nyoog lub tshis. Ua Tswv Yexus, Tswv Yexus hu hu, nroo ceeb tsheej zoo tag tag, nroo ceeb tsheej ci ntsaag av, nroo ceeb tsheej yog lub nroog kws kaab sav, nroo ceeb tsheej puab lawv kuj puab lawv hlawv av ci nplwg nplaag rua txhua txuj kev nyob rua huv Vaajtswv hleb txij lub tshis. Ua Tswv Yexus, ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug, koj txhaj yog tus hlub peb kawg nkaus, peb kawg nkaus, peb kawg nkaus, ua koj tsaug. Ua Vaajtswv tsaug rau txuj nkauj no zoo kawg nkaus le yom. Yog leej twg muaj pob ntseg, muab khaws coj moog noog yuav paub lub tseem ntsab has tas yog nwg has txug dab tsi zoo zoo tag tag le. Mas thov Vaajtswv foom koob moov rau txhua tug kws peb tuaj ntsib nyob rau Facebook, peb tuaj ntsib nyob rau huv YouTube kuas suav dlawg tau txais Vaajtswv txuj koob txuj moo nplua mas qheb lub sab lub plawv, qheb lub qhov muag, qheb lub qhov ntsej, kuas pum kuas nov kuas paub tuab si yom. Ca kuv muab lug nyeem rau peb noog na. Nub no peb yuav lug saib nyob rau phau ntawv 2 Thexalaunikes tshooj 1 nqe 1 moog saib Vaajtswv txuj lug yuav has le caag rau kuv, has le caag rau koj. Kuas peb paub has tas txhua yaam peb siv peb lub sij hawm tsis nkim, peb siv peb lub sij hawm, peb Leej Txiv Vaajtswv Ntuj saib ntsoov rau kuv rau koj, nwg saib rau peb nruab sab nruab plawv, tawm tuaj moog rua cev nqaij dlaim tawv rua tug ntsuj tug plig, nwg tshawb fawb saib peb txuj kev ntseeg yog txuj twg tag tag. Es ca nub no mej lug peb suav dlawg nyeem Vaajtswv txuj lug ua ke hab peb txhob pum qhov tseeb has tas nwg qha le caag rau peb txug Tswv Yexus lub sij hawm yom. Mas nwg has le nuav, nwg has tas, kuv yog Paulus, Xilas hab Timautes, xa moog rua cov ntseeg huv lub nroog Thexalaunikes kws nyob rua huv Vaajtswv tug kws yog peb Leej Txiv hab tug Tswv Yexus Khetos. Thov Vaajtswv tug kws yog peb Leej Txiv hab tug Tswv Yexus Khetos pub txuj moov hlub hab kev nyab xeeb rua mej. Cov kwv tij, tsim nyog peb yuav tsum naj nub ua Vaajtswv tsaug rua mej, rua qhov mej txuj kev ntseeg luj hlub zuj zug tuaj, hab mej ib leeg txawj hlub ib leeg heev dlua yaav taag lug. Vim le ntawd peb txha qhuas txug mej nyob rua huv Vaajtswv cov pawg ntseeg. Peb qhuas txug qhov kws txawm yog mej raug kev tsim txom hab kev txom nyem los mej tseem ua taug sab ntev tiv hab muab sab rau ntseeg Vaajtswv. Tej nuav tub ua tim khawv qha tau has tas Vaajtswv txuj kev txav txim yeej ncaaj nceeg, hab thaum kawg mej yuav yog cov kws tsim nyog tau lug nyob rua huv nwg lub teb chaws. Rua qhov kws mej raug kev tsim txom tub yog vim lub teb chaws ntawd ntaag. Vaajtswv yog tug kws ncaaj nceeg, nwg yuav muab txuj kev quaj ntsuag rua cov tuab neeg kws ua rua mej quaj ntsuag. Nwg yuav pub rua mej txhua tug kws raug kev quaj ntsuag kuas kaaj sab hab. Nwg yuav pub rua mej ib yaam nkaus hab. Tej nuav yuav tshwm sim muaj nyob rua thaum peb tug Tswv Yexus nrug nwg cov tim tswv ceeb tsheej lug sau ntuj lug, kws yog lug nrug tej nplaim tawg kws cig laam lug. Nwg yuav rau txim rua cov tuab neeg kws tsi leeg txais yuav Vaajtswv hab cov kws tsi ntseeg txuj moo zoo kws has txug peb tug Tswv Yexus. Puab yuav raug txim kws yog nyob nrug txuj kev puam tsuaj moog taag ib txhis. Puab yuav raug cai tawm ntawm tug Tswv moog, hab yuav tsi pum nwg tug tshwj chim kws ci ntsaa ab, kws yog nub nwg rov qaab lug txais tshwj chim hab kev qhuas lug ntawm nwg tsaav tuab neeg kws dlawb huv. Mej yuav yog ib cov kws nrug puab cov ntawd hab, rua qhov mej tub ntseeg txuj lug kws peb coj tuaj qha rua mej lawm. Tub yog le ntawd, peb txha naj nub thov Vaajtswv paab mej. Peb thov peb tug Vaajtswv paab mej kuas mej ua tau lub neej kws tsim nyog qhov kws Vaajtswv tau hu mej lug nyob rua huv lub neej ntawd. Thov Vaajtswv lub hwj chim paab kuas txhua yaam kws zoo, txhua yaam zoo kws mej lub sab xaav ua hab txhua teg dlej num kws mej ua lug ntawm txuj kev ntseeg kuas tav log. Yog mej ua le ntawd, mej yuav ua rua peb tug Tswv Yexus Khetos lub koob lub npe raug qhuas, hab nwg yuav qhuas mej lawv le. Peb tug Vaajtswv hab tug Tswv Yexus Khetos txuj moov hlub. Qhov nuav yog Vaajtswv txuj lug. Yog thaum peb muab coj lug nyeem hab peb saib tub zoo, txaus zoo sab, txaus ceeb, txaus ntshai yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Mas xib hwb Paulus tsi yog qha rua puab tam ntawd xwb. Yog qha rua tam ntawd xwb ces xib hwb Paulus tuag ces taag lawm, pluj lawm yog, tab sis tsi yog. Xib hwb Paulus txawm tuag es pluj lawm, los Vaajtswv txuj lug yog txuj lug muaj sa, txuj lug caj sa, nwg yuav nyob moog ib txhab ib txhis. Txuj lug ntawd yog Vaajtswv ntaag, txuj lug ntawd tsi txawj tuag, tsi txawj qub, tsi txawj pluj, tsi txawj laug le, yuav nyob moog ib txhis. Tuab neeg yuav nyam tuag taag pes tsawg tas los txuj lug ntawd tsi tuag, nwg yeej tseem nyob nwg ruaj khov kho le qub. Peb ua Vaajtswv tsaug rua nub nua txug tej yaam kws peb yuav lug nov, yuav lug kawm, yuav lug paub yog. Mas nwg has le nuav, ca peb moog rua ntawm tshooj 1 nqe 4 moog nwg has tas, vim le ntawd peb txha qhuas txug mej nyob rua huv Vaajtswv cov pawg ntseeg. Peb qhuas txug qhov kws txawm yog mej raug kev txom nyem hab kev txom nyem los, mej raug kev tsim txom hab kev txom nyem los mej tseem ua taug sab ntev tiv hab muab sab rau ntseeg heev. Lub tseem ntsab luj yog has tas muaj ib cov ntseeg Vaajtswv txawm puab yuav raug kev tsim txom hab kev txom nyem los puab tseem ua taug sab ntev tiv hab muab sab rau ntseeg Vaajtswv heev zuj zug yog. Qhov nuav yog ib qho txaus Vaajtswv tug dlej sab kawg nkaus le, Vaajtswv txaus sab rua tug kws peb txuj kev ntseeg Vaajtswv nwg zoo le nuav os. Yog koj ntseeg Vaajtswv es tsi muaj leej twg tsim txom koj, tsi muaj leej twg thuaj koj, tsi muaj leej twg has phem rua koj, kev tsim txom koj tsi raug, kev txom nyem koj tsi raug, koj nyob kaab kaab sab, txuj kev ntseeg koj tau ntawd tsi yog txuj tseeb, tsi yog txuj tseeb. Leej twg has tas peb ntseeg Vaajtswv peb yuav kaaj sab, tau kev zoo sab kev thaaj yeeb nruab nub mo ntuj xwb. Yog koj txuj kev ntseeg zoo le ntawd, koj txuj kev ntseeg tub tsi luj hlub lawm na, tub tsi txaus luag tsim txom koj, tsi raug kev txom nyem na. Txuj kev ntseeg thaaj yeeb kaaj sab le ntawd nwg tuag lawm. Yog leej twg tau txuj kev ntseeg caj sa, txuj kev ntseeg tseeb, luag yuav ua phem rua nwg, luag yuav txob yuav thuaj nwg, luag yuav tshev nwg, luag yuav has tsi zoo rua nwg, luag yuav txwv nwg. Mej puas tau raug le hov na? Yog mej tsi tau raug le hov no, Txuj kev ntseeg kws mej ntseeg mas tseem tshuav dleb na, tshuav ntau theem yug tsis tau moog ze lub qhov rooj, ze tug ntaiv ntuj, ze Vaajtswv lub rooj vaag, ze Tswv Yexus txuj kev, yug tsis tau. Kev sim sab, kev dlaag ntxag, kev ntxub ntxaug, kev txom nyem koj tsis tau raug ne, ces koj tseem tshuav dleb heev na, koj txuj kev ntseeg tsis tau tav na, tsis tau tav. Yog le caag kuv has le hov? Kuv tsis has mej na, kuv muab kuv has xwb na. Kuv has kuv txhaj tsis txhum leej twg yom. Thaum ub kuv ntseeg Vaajtswv mas ub yooj yim tshaj plawg le, yooj yim heev le. Leej twg tsis thuam tsis txob tsis has kuv le. Kuv ua kuv tsis ua los yeej tsis muaj leej twg has kuv, tsis muaj leej twg txwv kuv le na. Tab sis txuj kev ntseeg ntawd twb tuag lawm, nws tsis caj sa, nws txuas tsis tau rau ntawm tug Tswv Yexus, nws txuas tsis tau rau Vaajtswv lub teb chaws, nws txuas tsis tau rau ntawm txuj lug caj sa. Hnub kws koj txuj kev ntseeg raug luag tsim txom, raug luag txob, raug luag thuaj, raug luag ntxub, raug luag has, koj seev yeeg lub kua muag tawm lug, koj txuj kev ntseeg nrug lub kua muag nrug txuj kev nyuaj sab ntxhuv plawv, hnub ntawd lauj, koj txuj kev ntseeg pib luj hlub quas zug, pib luj hlub quas zug. Yog zoo le nuav no peb txhob tu sab, peb ua tsaug rau cov kws ntxub peb, cov thuaj peb, cov luag peb, cov has peb, cov saib tsis taug peb, cov tsis xaav leeg paub peb, tsis xaav has tas peb txheeb peb ze puab. Peb ua tsaug rau cov ntawd, vim muaj puab tsim txom peb lub sab lub plawv, peb txuj kev ntseeg txhaj le caj sa sawv taug ruaj khov kho, es ca le ua tsaug hab thov Vaajtswv foom koob moov rau cov kws tsim txom yug, cov thuaj yug, cov has yug, cov saib tsis taug yug. Vim puab yug lub kua muag tawm, Vaajtswv foom koob moov yug txuj kev ntseeg txhaj le ruaj, txhaj le caj sa, txhaj le sawv tau, es qha thoob nplaj teb. Leej twg ntseeg Vaajtswv es tsis muaj tej nuav tes koj txuj kev ntseeg koj tsis tseeb os, hab tsis tau tav ne, tseem tshuav ntev tshuav dleb. Tej nuav ua tim khawv qha tau has tas Vaajtswv txuj kev txav txim yeej ncaaj nceeg. Tej nuav yuav qha tau rau kuv rau koj has tas Vaajtswv txuj kev txav txim mas nws ncaaj nceeg hab tseeb. Vaajtswv tsis yog txav txim rau tug kws nws yeej tsis tau ua le na, es Vaajtswv ca le txav txim rau nws na, tsis yog le hov. Thaum Vaajtswv txav txim rau yug, txav txim ncaaj nceeg, txav txim raws yug txuj kev ntseeg, txav txim raws yug kev ua neej, txav txim rau yug raws le kws yug lub sab phem sab lim has, thuaj, tsim txom, ua phem rau tug kws Vaajtswv hlub, rau tug kws Vaajtswv xaiv, rau tug kws Vaajtswv siv. Yug ua le caag ces Vaajtswv yuav txav txim ncaaj nceeg rau yug. Es kuas peb, tug kws peb khaav has tas peb tau qhov tseeb, peb yog tug ntseeg lawm, peb ceev faaj, tsaam Vaajtswv txuj kev txav txim lug txug, ces peb tsis xaav txais, peb tsis xaav yuav yom. Vim txuj kev txav txim ntawd yeej tsis nkhaus le ntaag, txuj kev txav txim ntawd ncaaj nraim, ncaaj nceeg hab tseeb raws le yug lub neej. Hab thaum kawg, mej yuav yog cov kws tsim nyog tau lug nyob rau huv nws lub teb chaws. Thaum peb paub le nuav, txawm yog peb raug luag txob luag thuaj, raug luag has tsis zoo, lub sab lub plawv quaj dli tu sab nrho, los kom peb ruaj sab, vim peb tseem ua tau lub sab ntev tiv, tsis tso Vaajtswv tseg yom, tsis tso txuj kev ntseeg ntawd tseg. Mas coob leej ntau tug has rau kuv has tas, koj ntseeg yuam kev lawm, ntseeg koj mas ib ntsis koj yuav poob ntuj tawg, hab ntseeg li koj mas yuav raug luag txob luag thuaj luag has. Puab has ntau ntau rau kuv, kuas kuv ca le thim, kuas kuv ca le tso rov qaab lug mus ntseeg txuj kev ntseeg kws thaum ub kuv ntseeg es txuj kev ntseeg tuag ntawd, es ua ib tug ntseeg tsis tseeb tsis caj sa, kuas kuv rov qaab lug ua le ntawd. Kuv has tas ua tsis tau. Yog lub sij hawm ntawd Vaajtswv tsis hlub kuv, tsis tuav kuv txuj sa, nwg nuav kuv nyob huv dlaab teb, kuv nyob huv ntuj tawg lawm, kuv ua Vaajtswv tsaug, kuv yuav tsis thim. Txuj kev ntseeg kuv ntseeg nuav nyob huv Vaajtswv txuj lug caj sa xwb. Kuv tsis tau mus nrhav ib txuj kev ntseeg tom hav zoov tom khaub faab coj lug ntseeg. Kuv tsis tau ua li hov. Txhua yaam kuv ua, txhua yaam kuv has, txhua yaam kuv tau txais, kuv pum, kuv hnov, kuv paub, nyob kuv nruab sab nruab plawv, nyob kuv tug ntsuj tug plig, nyob tag nrho hauv Vaajtswv txuj lug mas kuv yuav tsis thim. Kuv has li nuav rau puab, vim kuv paub has tas tuab neeg nplaj teb ntxub kuv yom, puab saib tsis taug, puab yuav nyam ua li cas los kaav lam. Tab sis yog kuv tuav txuj kev ntseeg kws Vaajtswv pub rau kuv, Vaaj Ntsuj Plig muab rau kuv, naj nub nuav kuv tau tuav teg dlej num ntawv xob tso tseg. Muaj ib nub kuv yuav mus tshwm Vaajtswv lub teb chaws. Kuv muaj npe nyob huv Vaajtswv phoo ntawv muaj txuj sa. Vaajtswv yeej tshwj ib qho chaw sau rau kuv lawm. Qhov nuav nwg yeej has le hov lawm yom. Muaj ib nub peb cov ntawd lauj, yog cov kws yuav tau mus nyob huv nwg lub teb chaws no mej puas zoo sab? Mej puas zoo sab? Yug yog tug tsaam luag, yug yog tug yuav tsis tau mus nyob os. Hua luas yog tug kws muab lub kua muag coj lug tib lub sab lub plawv, lub nruab nrog khaub hlab tag, vim yog tuav txuj kev ntseeg tseeb, vim yog tuav Vaajtswv tej dlej tej num, raug luag txob luag thuaj, luag ntxub, luag ntxub, luag has tsis zoo. Puab has rau kuv has tas, txuj kev ntseeg na leej twg ntseeg le caag los nyag ntseeg nyag, ua caag koj pheej yuam kuas puab ntseeg le koj ntseeg, puab ua le koj ua? Kuv has tas kuv tsis yuam, kuv qha qhov tseeb xwb. Mej xob ntseeg le kuv ntseeg, yog mej ntseeg le kuv ntseeg, kuv poob ntuj tawg mej yuav poob ntuj tawg, kuv yuam kev mej yuav yuam kev. Mej xob ua le kuv ua, mej xob ua le kuv has. Tab sis Vaajtswv txuj lug has le caag ces mej ua le ntawd xwb. Vaajtswv txuj lug qha le caag ces mej ntseeg le ntawd xwb, mej txha tsis yuam kev nrug kuv. Kuv has le nuav mas puab has tas kuv dlha ceev, puab dlha caum tsis cuag kuv. Kuv has tas peb paub has tas tuab neeg txuj sa ib nub tuag lawm pes tsawg txheeb leej. Peb paub has tas Tswv Yexus lub sij hawm lug ze peb tsis paub nub twg. Es yog peb ua lub sab ntev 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 ntev, puab tuag lawm puab mus tsis txug Vaajtswv lub teb chaws, koj yog tug kws yuav raug lam yuav raug kam ntag. Peb tau qhov tseeb, peb yuav tau qha qhov tseeb rau puab, xob muab qhov tseeb zais ca, qhov tseeb yog txuj sa, yuav tau qha tseeb. Kuv tej hauj lwm yog qha xwb, mej ntseeg tsis ntseeg yog mej teeb meem. Nub Tswv Yexus lug, Tswv Yexus yuav tsis has tas ua caag kuv tub muab rua koj na. Kuv tub has tas yog koj tau txuj kev cawm dim lawm koj yuav tsum ua lub sab ntev mus qha rau kom puab tau, es koj yuav tsis qha nws nuav puab mus nyob ntuj tawg. Kuv tsis ua li hov. Nub Tswv Yexus lug, Tswv Yexus yuav tas, kuv tub, kuas kuv tug ntxhais nuav qha rau koj mas koj tawm tsaam nws, koj tshev nws, koj tsim txom nws, ua nws lub sab lub plawv txom nyem nws mas naj nub quaj taug kev rhuav vim koj xwb. Yug yog tug yuav raug kam yuav raug lam lawm yom. Mas kom peb Koj muab phoj tsua cov lus kaw tuaj rau lub cheej tod sab. Es kuv twb tsis nyob hauv es kuv ua cas kaw tau. Mas kom peb yuav tsum tiv kuas dlhau na, muaj ib hnub peb ntseeg hab ruaj sab has tas peb yuav moog pum Vaajtswv lub teb chaws hab peb yuav tau moog nyob rau huv, mej puas zoo sab, mej puas txaus sab? Nwg nuav ca peb quaj, nwg nuav ca peb ntxhub sab, ca luag ua rua peb. Tab sis hnub peb moog txug, peb yuav luag npuaj teg qhuas Vaajtswv. Hnub peb moog nyob huv Vaajtswv lub teb chaws, lub ntsej muag quaj peb yuav tsis muaj, tab sis peb yuav tau lub ntsej muag luag ntxhi, tau txuj kev thaaj yeeb, txuj kev kaaj sab nyob rua peb nruab sab nruab plawv. Rua qhov kws mej raug kev tsim txom tub yog vim lub teb chaws ntawd ntag. Qhov peb raug kev tsim txom, peb raug luag txob luag thuam, peb raug luag has, tub yog vim peb nrhav Vaajtswv lub teb chaws, luag txhav ntxub peb yom. Peb tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua peb teeb peb tug, dlaab ntxwg nyoog siv peb tej txheeb tej ze, ua rau puab khib khib, ua rau puab ntxhub peb, ua rau puab thuam peb, ua rau peb puab has peb. Tab sis twb yog vim Vajtswv lub teb chaws peb txhaj raug yom, ces peb ua lub sab ntev tiv muaj ib hnub peb yuav tau moog nyob yom. Vajtswv yog tug kws ncaj nceeg, nwg yuav muab txuj kev quaj ntsuag rua cov tuab neeg kws ua rua mej quaj ntsuag. Naj nub nuav puab ua rua peb quaj ntsuag, ua rua peb lug kua muag. Tab sis muaj ib nub yaam puab ua rua peb, Vajtswv yuav muab rov qaab rua puab kuas txaus nkaus qhov puab ua rua peb. Vajtswv txuj lug yeej has meej has tseeb le nuav rua kuv rua koj lawm. Vajtswv yuav muab pauj rov qaab rua puab yom, puab yuav tau txais. Nwg yuav pub rua mej txhua tug kws raug kev quaj ntsuag kom kaaj sab, hab nwg yuav pub rua peb ib yaam nkaus hab. Tej nuav yuav tshwm sim muaj nyob rua thaum peb tug Tswv Yexus nrug nwg cov tim tswv ceeb tsheej sau ntuj lug, kws yog lug nrug tej nplaim tawg kws cig laam lug. Nub Tswv Yexus rov qaab lug, txhua yaam ntawd yuav muaj tshwm rua nub Tswv Yexus rov lug. Kom peb nkaag sab to taub has tas Tswv Yexus tsi lug ntsag tu na, Tswv Yexus tsi ua tub sab rov qaab lug. Tab sis tug kws tsaug zug, txhais tau tas tug kws tseem quav dlej quav cawv, tug quav yeeb quav tshuaj, ua pleeg ua yi, tub saab tub nyag, ua nkauj ua nraug, txeeb luag teej luag tug, tug ntshaw lub nplaj teb, txhua tsaav yaam, cov nuav Vaajtswv has tas yog cov kws tseem tsaug zug. Cov nuav Vaajtswv has tas yog cov kws tseem nyob qhov tsaus ntuj. Cov nuav yog cov Vaajtswv suav has tas yog cov tuag lawm na, yog cov tuag lawm. Vim cov caj yog cov nyob nruab nub, yog cov nyob qhov pum kev paub qhov phem qhov zoo. Ho cov kws nyam moog ua le dlaab Ntxwg Nyoog lub sab nyam, cov nuav tsi paub qhov phem qhov zoo. Cov nuav tsi ceev faj nub Tswv Yexus yuav rov qaab lug. Nub Tswv Yexus yuav rov qaab lug, yuav lug taab meeg rua cov ntseeg, cov caj sa, cov muaj feem yuav moog nyob Vaajtswv teb chaws pum. Tab sis cov kws taab tom moog ua txaug ua txhum, cov ntawd yuav tsi pum, yuav tsi nov. Cov ntawd Vaajtswv suav has tas yog cov tuag lawm, cov tsi muaj sa. Vim Vaajtswv txuj lug has tas peb yuav ua dlej num ca le ua thaum tseem yog nruab nub txhaj pum kev ua. Thaum tsaus ntuj ces tsi pum kev ua lawm, thaum tsaus ntuj yog caij su. Vaajtswv txuj lug yeej qha has tas cov tuab neeg kws tuag lawm yog cov kws tsaug zug hab cov moog su lawm, cov tsi tau tuag na yog cov kws tseem nyob nruab nub tseem muaj sa nyob. Mas qhov nuav yog nwg qha le ntawd rua peb, peb xob xaav has tas, oi, tam sim nuav tub muaj cov has tas Tswv Yexus tub rov qaab lug lawm, cov ntawd yog dlaag mej xwb, txhob ntseeg. Cov kwv tij phooj ywg, txhob ntseeg. Tswv Yexus lug zag ob lug saum ceeb tsheej ntuj lub nrug suab raaj suab ke, nrug lub hwj chim nplaim tawg cig laam lug ib tog ntuj lug. Tug kws nwg yog tug tau txuj sa, tug kws nwg yog Vaajtswv teej tug, nwg txhaj le nov Vaajtswv lub suab hu, nwg txhaj plis, nwg txhaj yuav moog ntsib tau tug Tswv Yexus sau ib ntaag ntuj. Txhua yaam ntawd yuav tshwm nyob rua lub sij hawm kws tug Tswv Yexus rov qaab lug. Mas tug Tswv Yexus tsi yog yuav lug le lug ntsag tus, nwg has tas nwg yuav lug le tug tub saab. Txhais tau has tas nwg tsi qha rua kuv rua koj has tas lub hli nuav xyoo nuav nub nuav thaum npaum nuav teev kuv lug lawm na, ceev faj kuv lug, nwg tsi has le os. Nwg lug thaum kws tuab neeg taab tom lom zem ua txaug ua txhum. Ceev faj saib peb yuav yog tug twg. Koj yuav yog tug kws zuv tog saib Tswv Yexus yuav lug ib plag ib chim los pig kig, los koj yuav yog tug kws tas suab raaj suab ke nrov ntshua nrooj saum ib nta ntuj kuv mam tig rov qaab lug mas. Saib koj yuav yeem ua tug twg na. Nwg yuav rau txim rua cov tuab neeg kws tsi leeg txais yuav Vaajtswv hab cov kws tsi ntseeg txuj moov zoo kws has txug peb tug Tswv Yexus Khetos. Wow. Peb xob xaav has tas peb cov lug lawb dlaab tes peb tub yog txais yuav txuj moo zoo hab txais yuav Tswv Yexus Khetos. Nwg tsi yog na, nwg tsi yog. Muaj ib co lawb dlaab tab sis puab thaab ntseeg os. Koj qha has tas Vaajtswv txuj lug has tas yuav muaj le nuav le nuav sis puab thaab ntseeg na. Yog le, txhua txhua tug kws no, txhua txhua tug kws tsi tau no, es tsi kaam txais yuav txuj moo zoo kws yog has txug Tswv Yexus Khetos txuj kev hlub kev cawm dlim na, tsi kaam lug txais yuav peb tug Tswv Yexus, Vaajtswv yuav rau txim rau txhua leej txhua tug nuav ib tsoom phooj ywg nyob thoob plawg lub nplaj teb, tsi yog Moob txhaj raug xwb na. Haiv tuab neeg dab tsi los yog tsi kaam txais yuav ces tsi yog Vaajtswv teej Vaajtswv tug ces yeej yuav raug txim taag nrho nrug dlaab ntxwg nyoog ua ke taag nrho nuav lauj. Cov lawb dlaab lawm, cov tub moog rua tom lub tuam tsev, cov kws ua kev cai raus dlej lawm, los yog lug ntawm tug nplaig xwb, yeej yuav raug txim tuaj yaam nkaus le. Cov kws tsi ntseeg nyob nruab sab nruab plawv, tsi ntseeg nyob saum lub hlwb los yeej yuav raug tuaj yaam nkaus le. Vim tsi txais yuav txuj moo zoo kws yog Tswv Yexus, Vaajtswv Ntuj Leej Tub, yog peb tug Tswv Yexus Khetos, ces yuav raug txim taag nrho. Ua tu sab yog tu sab rua cov ntseeg kws puab tas puab yog cov ntseeg, ib as thiv mus rua lub tuam tsev ib zag, yog koj ntseeg ces koj ua lawm yog. Koj puas hnov mas? Yog koj hnov ces koj ntseeg ces koj ua lawm, koj mus rua lub tuam tsev. Qhov koj tsi hnov koj tsi noog ne, tes koj tsi ntseeg koj tsi ua ne, koj yuav ua caag tau mas? Yog peb hnov peb noog peb ntseeg ces peb ua, ces peb txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg caj sa lawm. Peb txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg tsim nyog tau txuj sa lawm, tab sis peb dlaag na. Yog peb tas kuv ntseeg Vaajtswv kawg kuv tub lawb dlaab lawm, Vaajtswv txuj lug has le caag koj puas ua? Vaajtswv txuj lug has tas ua le nuav tes ua kag le hov xwb. Vaajtswv txuj lug tas ntseeg hab noog lug. Yog koj ntseeg tes koj noog lug tes koj ua. Koj ntseeg ua caag koj ho tsi noog lug, ua caag koj ho tsi ua mas? Yug dlaag yug tug kheej xwb, yuav raug txim no lauj. Vaajtswv txuj lug tas raug txim no, cov lawb dlaab los yeej tseem raug txim tuaj yaam le na. Yog koj lawb dlaab xwb koj tsi ntseeg, koj tsi ua ces koj yeej raug txim tuaj yaam, yeej tsi dlim tuaj yaam le hab. Puab yuav raug txim kws yog nyob nrug txuj kev puam tsuaj moog taag ib txhis. Yuav puam tsuaj moog nrug dlaab ntxwg nyoog nyob rau huv ntuj tawg moog taag ib txhis. Ib tsoom phooj ywg, txhob ncua lub sij hawm, tsa nkis koj lub sij hawm. Koj moog tshawj koj tub tsi ntseeg, koj tub tsi ua. Peb yuav tas ua caag koj yuav has le ko? Kuv has kawg, ua caag koj lawb dlaab koj ntseeg, nub moog pe hawm Vaajtswv koj tsi moog pe hawm Vaajtswv? Koj yuav moog rua lub tuam tsev koj tsi npaaj koj lub sab lub plawv moog txais tog Vaajtswv txuj lug, txais tog Vaajtswv lub koob moov, txais tog Vaajtswv txuj kev hlub? Ua caag koj tsi npaaj Vaajtswv teej Vaajtswv tug moog pub rua Vaajtswv? Npaaj koj lub sab lub plawv, npaaj koj lub sij hawm, npaaj koj lub zug, npaaj koj lub tswv yim kev txawj ntse, npaaj koj tej nyaj txag, txhua yaam ib feem kaum ntawm koj moog pub rua Vaajtswv. Yog peb ua tau le ntawd, Vaajtswv lub tuam tsev nplua nuj heev, noj tsi taag siv tsi taag, nyaj txag moog xa txuj moo zoo rua Moob nyob thoob qab ntuj siv tsi taag le na yog. Peb dlaag xwb, peb tub tsi nam ua. Yog peb dlaag le ntawd, pawg ntseeg txom nyem, lub tuam tsev qhuav qhawv, tsi tau nyaj moog xa txuj moo zoo, tsi tau nyaj moog them tej nuj tej nqes, peb yuav raug txim, yuav raug kev puam tsuaj moog taag ib txhis nrug dlaab ntxwg nyoog. Mej puas ntshai mas? Puab yuav tas yuav raug le caag na? Tog koj paub lig heev lawm, cev nqaij dlais tas yuav rov qaab moog ua aav ua luaj, tab sis tug ntsuj plig kws yog Vaajtswv feem muab pub rua koj yuav moog raug kev puam tsuaj nyob huv ntuj tawg, puam tsuaj puag ntsoog moog taag ib sim neej, ib txhab ib txhis tsi muaj nub dlim tau rov qaab lug. Txhob xaav tas tug ntsuj plig xwb tsi paub mob os, mob tshaaj cev nqaij dlaim tawv kws yog luaj yog aav. Puab yuav raug cai tawm ntawm tug Tswv moog hab yuav tsi pum nwg tug tshwj chim kws ci ntshav ab. Cov ntawd yuav raug cai tawm ntawm Vajtswv mus, yuav tsis pum Vajtswv tus tshwj chim ci ntsaag ab nyob saum Vajtswv lub teb chaws li os. Kws yog nub nwg rov qaab lug txais tshwj chim hab kev qhuas lug ntawm nwg tsaav tuab neeg kws dlawb huv. Mej yuav yog ib cov kws nrug puab cov ntawd hab, rua qhov mej tub ntseeg txhua txuj lug kws peb coj tuaj qha rua mej lawm. Peb puas ntseeg? Yog peb ntseeg ces txug nub ntawd peb yuav tau txhij tau txhua le kws Vajtswv txuj lug nuav has. Peb tsis ntseeg los peb yuav tau txhij tau txhua le kws Vajtswv txuj lug has. Koj tug kheej koj xaiv seb koj xaav tau qhov twg xwb. Tub yog le ntawd peb txhad naj nub thov Vajtswv paab mej. Peb thov peb tug Vajtswv paab mej kuas mej ua tau lub neej kws tsim nyog qhov kws Vajtswv tau hu mej lug nyob rua huv lub neej ntawd. Peb puas tau ua tau lub neej tsim nyog qhov kws Vajtswv hu peb lug a? Peb puas tau ua? Los peb yuav tas Vajtswv, koj tsuas nrog koj hu koj xwb a, peb yuav has le hov. Coob leej ntau tug yeej tsis tau tsim nyog qhov kws Vajtswv hu nwg lug. Es tub tsis ua lub neej le kws Vajtswv lub sab nyam, yuav ua caag tsim nyog tau txais Vajtswv txuj koob moov a? Coob leej ntau tug tsis tau txais Vajtswv txuj koob moov, tsis muaj txuj kev kub sab, tsis nrhav Vajtswv lub teb chaws le na yom. Vajtswv hu koj tag, tab sis koj tub ua tsis tau tsim nyog ne, koj yuav ua caag tau Vajtswv txuj koob moov no? Coob leej ntau tug ntseeg Vajtswv kuas muaj teeb meem, muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj sab, muaj kev sib caav sib tshe, txuj kev ntseeg tsis luj hlub tsis vaam meej ntau kawg nkaus le yom. Vim peb tsis tau tsim nyog txais tau tej ntawd, peb tub tsis ua le qhov kws tsim nyog Vajtswv hu peb lug na yom. Kuv has tas Vajtswv, ua tsaug koj hu kuv lug. Thov koj paab kuas kuv txawj hlub koj, kuas kuv txuj kev ntseeg txawj luj hlub, paab koj teg dlej num tsim nyog qhov koj hlub kuv es koj hu kuv, koj coj kuv lug Vajtswv. Kuv has le hov rua Vajtswv. Vajtswv tub tso yug tawm, nqa yug tawm huv qhov tsaus ntuj nti, lub neej qub neej thaum ua neej tsaus ntuj neej kev txaug kev txhum kev phem kev qas lug nyob qhov kaaj qhov pum kev lawm. Thov Vajtswv paab kuas yug ua kuas tau lub neej tsim nyog yuav moog txais tau txuj koob moov, mus txais kuas tau pob khoom plig ntawm tug Tswv Yexus kws yog Vajtswv Leej Tub, yog txuj sa mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Yuav tsum ua kuas tau, txhob tsis nkim qhov Vajtswv hu koj hu kuv lug na. Thov Vajtswv hab thov Vajtswv lub hwj chim paab kuas txhua yaam zoo kws mej lub sab xaav ua hab txhua teg num kws mej ua lug ntawd txuj kev ntseeg kuas tav log. Peb puas tau thov le nuav na? Peb puas tau thov kuas Vajtswv paab kuas peb ua tav log? Muaj ib co puab tseem tsis kaam thov, thov tsaam tau ua no na. Puab tsis kaam thov. Muaj, yog koj yog kuv peb xaav mus nyob Vajtswv lub teb chaws, yaam kws Vajtswv pub rua peb yuav tsum ua kuas tav log peb txhaj le tau mus nyob. Es peb txhob ntshai ntshai mas, peb thov yog Vajtswv pum zoo peb ua nwg yuav muab lug, yog Vajtswv tsis pum zoo yaam ntawd Vajtswv yuav muab dlua lwm yaam lug. Tab sis peb yuav tsum ua kuas tav ua ntej nub kws peb txuj sa txuj paag tu nyob lub nplaj teb es peb maam le moog. Yog mej ua le ntawd mej yuav ua rua peb tug Tswv Yexus Khetos lub koob npe raug qhuas lawm yog. Yog peb ua tau le ntawd yuav raug luas qhuas lub koob lub npe lub meej mom rua peb tug Tswv Yexus Khetos. Txhua yaam kws Vajtswv cov tub cov ntxhais ua tau txhob qhuas puab na, tab sis peb qhuas tug Tswv Yexus Khetos xwb os. Hab nwg yuav qhuas mej. Thaum luas qhuas Tswv Yexus tes Tswv Yexus yuav qhuas peb hab no lawm yog. Lawv le peb tug Vajtswv hab tug Tswv Yexus Khetos txuj moov hlub. Txuj moov hlub ntawd yog txuj koob moov kws nwg hlub peb, nwg hu peb lug, nwg coj peb lug nyob rua huv nwg, lug ua nwg tsaav tuab neeg, lug ua nwg cov miv nyuas. Es ua Vajtswv tsaug rua Vajtswv txuj lug nuav zoo kawg nkaus. Txhua yaam peb ua thaum peb tseem ua neej nyob peb yuav hu tas peb yog ib tug ntseeg, ua kuas txaus los qhuas txaus los fwm peb tug Tswv Yexus Khetos xwb os. Txhob ca puab qhuas peb fwm peb, yog puab qhuas peb fwm peb taag lawm, peb tsis tshuav nqe, peb tsis tshuav khoom plig dab tsi kws Vaajtswv npaaj rau peb, peb tub tau nyob nplaj teb taag lawm. Es peb txhob ua le ntawd. Ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv nyob nrug peb txhua leej txhua tug zoo kawg nkaus. Nub nua peb nov cov nuav na, mas peb xob tog thaum lub suab raaj suab ke nrov peb mam tig rov, suab raaj suab ke hu peb mam lug. Tsi muaj sij hawm rau kuv rau koj. Tam sim no lub sij hawm tseem tshuav ca le tig lug, ca le tig lug, peb tsi paub. Peb paub nag hmo txug tam sim no ib chim pig kig peb tsi paub. Es thov Vaajtswv nqug peb lub sab lub plawv kom peb yuav tig lug nyob rau huv tug Tswv Yexus tag tag, lug nyob rau huv Vaajtswv txuj lug txhua nub txhua mo. Ca Vaajtswv txuj lug lug ua hauj lwm nyob rau peb lub nruab sab nruab plawv, yog Vaajtswv ntaag, yog Vaajtswv lub teb chaws, yog lub ntuj ceeb tsheej txuj kev muaj yeej nyob huv yug tug kheej. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg thoob nplaj teb.